Helo na chroeso i bawb sy'n ymuno â ni am ein, ar gyfer ein myfyrdod wythnosol ni yma o Eglwys Gymraeg Canol Llundain. A very warm welcome to everyone who's joining us for this, our weekly bilingual meditation from the Welsh Church of Central London. A fe ddechreuwn ni fel arfer gyda gair byr o weddi yn y Gymraeg i ddechrau ac yna yn Saesneg. We begin with a brief word of prayer. Let us pray. Arglwydd ein Duw, deuwn ger dy fron ar ddechrau tymor y grawys fel hyn, gan weddïo ar i ti gryfhau ein hewyllys a dyfnhau ein ffydd. Gwna ni'n bobl newydd, wedi maddau ein beiau a'n hadfer o'r newydd i fyw ac i weithio drosot. Lord our God, we come before you at the beginning of this season of Lent, praying for you to strengthen our will and deepen our faith. Make us new people, forgiving our sins and restoring us anew to live and work for you. Gofynnwn hyn yn enw Crist ei hun. Amen. Wel, i ni newydd gyrraedd cyfnod y grawys, ond i ni. Y cyfnod yn ein harwain ni ac yn ein paratoi ni ar gyfer y Pasg. And as an introduction to this season of Lent, I'd like to consider the words we find in Paul's second letter to the Corinthians, chapter 5 and verses 11 to 21. The section in, in some versions of the Bible entitled The Ministry of Reconciliation, Gweinidogaeth y Cymod. Nawr, prif ffocws holl ddiwinyddiaeth Paul yw'r groes a'r atgyfodiad mewn gwirionedd. The cross and the resurrection, those are, those are the two central themes, as it were, of Paul's message. And one, one could argue the two cornerstones uh, on which the Christian faith is built as well. Ac wrth i ni nawr i ddod at gyfnod y grawys a'r Pasg unwaith eto eleni, mae'n addas iawn ein bod ni yn, yn ystyried y pethau hyn fel, fel rhyw fath o baratoad ysbrydol ar ein cyfer ni gyd. Paul uses many different images and similes in order to, to portray the meaning of the cross. And one, one of them is the concept of being bought, cael ein prynu. A dwi'n siŵr bod geiriau uh, Dafydd Jones o geie, o geio yn dod i'n meddwl ni, Cymru Cymraeg, siŵr o fod, prynu'n bywyd, talu'n dyled, a'n glanhau a'i waed ei hun. And this concept of, of being bought for a price, as Paul mentions in, in chapter 7 of his first letter to the Corinthians, it's similar to the, to the idea of, of being saved or freed from captivity. Just as a master would, would buy a servant during this period in history, uh, and also in turn, of course, would be able, uh, able to grant freedom to that person. So Christ also buys our freedom, as it were, buys our freedom from the chains of sin and death. Ynddo ef y mae i ni brynedigaeth trwy ei waed, sef maddeuant ein pech pechodau neu camweddau. Dyna fel i ni'n darllen yn, yn y bennod agoriadol uh, o Effesied. Therefore, this idea of being bought is used to de denote forgiveness and being set free spiritually rather than physically. From darkness into light, from, from death to life, from a state of hopelessness to a life full of, full of expectancy and hope for the future. Nid yn unig yn y byd hwn, wrth gwrs, ond, ond yn y byd a ddaw hefyd. Hope and expectancy, not only for the here and now, but for, for all eternity. And another image used is the reference to reconciliation, cymodi. A dyma thema amlwg y darn hwn o, o ail Gorinthiaid. God being reconciled with his people and his world. The Creator being reconciled with the creation and the creation being reconciled with the Creator. And Christ is that reconciling go-between, the mediator between God and his creation, cyfryngwr mawr y Testament Newydd. Duw ei hun sy'n gwneud y cymodi, wrth gwrs, ond mae'n digwydd, mae'r holl gymodi, mae'n digwydd trwy Grist ac yng Nghrist. Roedd rhaid symud o'r neilltu yr hyn oedd yn achosi'r rwyg a'r rhaniad rhwng dyn a Duw. Ac fe ddigwyddodd hynny drwy Grist gymryd ein baich a'n pechod ni arno'i hun, a hynny er mwyn i ni ddod i berthynas iawn a llawn â Duw. Y pellter oedd rhyngddynt mor fawr, meddai John Williams Saint Athan yn ei emyn, fe'i llanwodd a'i haeddiant ei hun. And in reconciling the individual creature with God, the saving process expands, as it were, and leads on to all things being reconciled through Christ, everything on earth and in heaven. Felly, camau yw'r rhain, camau yn symud mlaen y prynu a'r cymodi i ddwyn unwaith eto yr holl greadigaeth a yr holl fydysawd yn ei gyflawnder i ryw fath o gytgord a harmoni gyda Duw unwaith eto. And then we have to mention another image used by Paul, and that of Christ and his cross as the conqueror, gorchfygwr neu'r concwerwr. Yr un sy'n gorchfygu pwerau ac awdurdodau dieflig a thywyll y greadigaeth. Christ's victory on the cross means that all of life's trials and tribulations, including death itself, the great enemy, death itself, have lost their power and hold over us, and that nothing now can obstruct or impair the relationship between the believer with Christ and with God himself. Only, of course, that we believe, trust and accept this. Mae holl fyrdwn neges yr efengyl yn oesol, mae'n fythol wyrdd, mae'n ffres a mae'n berthnasol i bob oes a phob gwareiddiad. The message of the gospel, it's so timely and constantly relevant to every age and generation, announcing that in and through the cross of Jesus, that cross towering over the wrecks of time, as John Bowring put it so memorably in his hymn, it's through the cross that we perceive the ability to overcome injustice, war, hatred, and conflict, and all the other dark powers of the universe. Now, of course, some would argue that religion has been the cause of many, if not most, of the conflicts and wars throughout the ages. But isn't that just our own human misconception and misinterpretation of the scriptures and of religion? Chwan, mae'n bwysig i gofio taw metaphorau neu drosiadau a chyffelybiadau yw'r rhain i gyd. Ac roedd Paul yn gwybod yn iawn nad oedd yr un darlun yn ddigon nac yn addas i egluro holl ystyr a dirgelwch y groes. Mawr yw dirgelwch duwioldeb, yndyfe? In remembering that these are mere metaphors in an attempt on Paul's part to portray only a minutiae of the meaning and mystery of the cross. The main principles we can glean from all this is that through the cross, God relates and reconciles himself to mankind, and in so doing, offers his forgiveness to a sin-sick, broken world. Y groes yw canolbwynt yr efengyl i Paul. Ac o dynnu'r groes o neges yr efengyl, beth sydd â chi ar ôl? Although it might be difficult for us in the, in the 21st century to, to accept and understand many of Paul's pictures and, and imageries at times, the one central message remains. And that's in the cross of Christ we, we perceive God's answer to all that's bad in the world. And it's in the cross of Christ that we, we can experience new life and a new hope, new hope for the world as a whole and for us as individuals as well. I quoted the, the opening line of John Bowring's great hymn, In the cross of Christ I glory, towering over the wrecks of time earlier. And I conclude with, with a masterly translation into Welsh by, by George Rees as, as we now embark once more on, on our spiritual journey, as it were, toward the cross this year during Lent, leading on to Easter. Yng nghroes Crist y gorfoleddaf, croes uwch difrod amser yw, yn ei llewyrch pur y gwelaf holl gyflawnder gras fy Nuw. Doed cystuddiau'r byd i'm gwasgu, siom a gofid i'm dwyshau, croes fy arglwydd byth ni'm gedi, Deil o hyd i'm lawenhau. A dyna'r union groes y gorfoleddwn ni ynddi y bore 'ma, a phob dydd arall o'n bywydau ni. Er gogoniant i'w enw. Amen.